Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Caner Ünal. Hepiniz kanala ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki videoda selam YouTube yazmıştık ve videomuzu sonlandırmıştık. Bu videoda nasipse ilk projemizi hep birlikte başlayacağız. Ancak başlamadan önce bir noktaya değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi yazılım dünyasında İngilizce çok önemli. Bu sebeple biz de projelerimizde yapacağımız isimlendirmelerin hepsinde mümkün mertebe İngilizce kullanmaya gayret edeceğiz. Eğer İngilizce noktasında problem yaşıyorsanız veya isimlendirmeleri doğru yapabilmek adına Translate uygulamasına ihtiyaç duyuyor iseniz direkt IntelliJ'de bir plugin vasıtası ile Translate'i kullanabilirsiniz. Hızlıca onu göstereyim, daha sonra direkt olarak uygulamamıza geçelim. Şimdi burada 4 çizgiye tıklayın arkadaşlar, sol üst köşedeki. Daha sonra Settings'e gelin. Daha sonra burada Plugins kısmı var. Plugins'e gelin. Buraya Translate yazarsanız Translation altında bir sürü Translate plugin'i var. Ben şu en başta çıkan plugin'i kullanıyorum. Eğer isterseniz sizler de bu plugin'i install edip kullanabilirsiniz. Eğer sizde install edilmemiş halde ise burada disable yerine install yazacaktır. Ona tıklayın. Daha sonra kurulum tamamlandıktan sonra Apply'a ve OK'ye tıklayın ve sizden IDE'yi restart etmenizi isteyecektir. IDE'yi tekrar başlatın ve daha sonra bu plugin'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz onu da göstereyim. Sağ üst köşede direkt olarak zaten şurada gördüğünüz gibi Show Translation diyalog çıkıyor. Buna tıklayın. Tıkladığınız zaman direkt olarak plugin'in ekranı karşınıza geliyor. Burada mesela selam yazdığınız zaman İngilizce olarak hi olduğunu görebilirsiniz. İşte buradan kopyalayıp daha sonra ilgili yerlere yapıştırabilirsiniz. Veya direkt olarak mesela gördüğünüz gibi şuradaki selamı seçtim. Sağ tıkladım. Direkt translate diyerek de buradan ilgili translate edeceğim dili seçebilirim. Ben bir projede Çince ve İngilizce desteğine ihtiyacım vardı. Simplify Çince'yi çokça kullandım bu translate uygulamasında ve müşteri genel olarak bir sorun olmadığını söyledi. Sizler de bu şekilde şey yapabilirsiniz. Mesela selam dedim, hi dedim. Bu şekilde translate edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hazırsanız projemizi oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi yeni bir proje oluşturabilmek için şuradaki gördüğünüz 4 tane çizgiye tıklayıp daha sonra New, daha sonra Project kısmına tıklayabilirsiniz. Ya da direkt eski projenizin ismini yazdığı yere daha sonra buradan New Project'e tıklayıp yeni bir proje açma ekranına gelebilirsiniz. Arkadaşlar biz bir otel yönetim sistemi oluşturacağız. Ancak dediğim gibi isimlendirmeleri İngilizce yapmaya gayret edeceğiz. O yüzden Hotel Management System diyorum. Hotel Management System tamamdır. Location olarak ise arkadaşlar istediğiniz bir klasöre projeyi oluşturabilirsiniz. Ben YouTube Projects isimli bir klasör oluşturdum ve YouTube için oluşturacağım projelerin hepsini bu klasörün içerisinde oluşturmayı düşünüyorum. Siz de istediğiniz bir lokasyonu seçebilirsiniz. Repository olarak Git repository'yi kullanmayı şu aşamada düşünmüyorum. O yüzden bunu tıklamıyorum. Arkadaşlar bu yıl sistem olarak ise IntelliJ, Maven ve Gradle var. IntelliJ aslında bu proje için hayli yeterli çünkü bizim başka kütüphaneleri bağlamaya, kullanmaya ihtiyacımız yok. Maven nasıl bir şey ondan bahsedeyim. Eğer siz başka bir kütüphaneyi projenizde kullanmaya ihtiyaç duyuyorsanız ve o kütüphanenin işte versiyonu ile sizin uygulamanız arasında bir çakışma veya farklı kütüphaneler arasında bir çakışma olmamasını istiyorsanız işte Maven o çakışmaları mümkün mertebe gideren, otomatik olarak arka planda halleden bir sistem. Yani siz direkt Maven'ı kullanarak Maven içerisinde farklı kütüphaneleri kullanmaya başlayabilirsiniz. Sizin için bir göz aşinalığı olsun diye ben projeyi Maven üzerinden oluşturacağım. Sol kısımdaki işte POM vesaire şu bu hepsi oluşsun istiyorum. Normalde dediğim gibi IntelliJ sadece projeyi oluşturmak için tek başına yeterli ancak ben göz aşinalığı olsun diye Maven oluşturacağım. Gradle'ı hakkında ne yazık ki bilgim yok. O yüzden o kısma şimdilik girmiyorum. JDK kısmında ise JDK 17 ile projeyi hazırlayacağım arkadaşlar. Ancak eğer farklı bir JDK versiyonu kullanmak isterseniz şuraya tıklayın. Daha sonra Download JDK kısmından ilgili versiyonunu vesaire hepsini indirebilirsiniz. Ancak dediğim gibi ben JDK 17 ile devam edeceğim. Burada bir örnek koda ihtiyacın var mı diyor. Herhangi bir örnek kod istemiyorum bu proje için. O yüzden o kısma ihtiyacım yok. O kısmı işaretlemiyorum. Arkadaşlar Advanced Settings kısmında ise Group ID ve Artifact ID yazıyor. Normalde Group ID aslında şöyle olur. Gördüğünüz gibi burada com.cap yazıyor. Aslında burası nasıl olur biliyor musunuz? Şirketin ismi olur. Yazılım şirketinin ismi aslında burada yer alır. Siz bu şekilde normalde aslında google.com'dur ama isimlendirme yaparken Grup ID olarak com.google yazarsın aslında sen buraya.
Artifact ID olarak ise projenin ismi zaten otomatik yukarıya sen ne yazarsan Artifact ID ise ürün ID olarak aşağıya Artifact ID olarak aşağıya gelir. Mesela sen yukarıya Artifact ID Hotel Management System 1 2 3 yazarsan Artifact ID aşağıda değişir. Bu ekran bu kadar. Burada farklı şeyler var ancak sizin şimdilik bu kadarını bilmeniz sizler için yeterli. Şimdi ben Create'e basıyorum. Projemiz oluşturulsun. Şimdi diyor ki projeyi bu ekranda mı açayım, yeni bir ekran mı açayım veya iptal mi edeyim diye size soruyor. Bizim artık bu Selam YouTube isimli oluşturduğumuz projeye ihtiyacımız kalmadı. Direkt This Window'a tıklayabilirsiniz. Şimdi uygulamamız açılıyor, kuruluyor. Arkadaşlar Maven ile uygulamayı açtığımız için ilk başta sağ alt tarafta Maven'ın gerekli dosyalarını kendisi indirecek. Bırakın onu kendi kendine indirsin, onu iptal etmeyin. Şimdi karşımıza bu şekilde bir POM dosyası çıktı. POM XML çıktı. Arkadaşlar POM içerisinde bizim projemizin bilgilerini görebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi com.cap veya Hotel Management System veya biz JDK 17'yi seçmiştik. İşte burada 17'nin bilgileri vesaire. Burada tüm bilgiler yer alır. Bizim şu anda bu aşamada buradaki bilgilere de ihtiyacımız yok. O yüzden burayı da şimdilik kapatıyorum. Ancak ileride özellikle RESTful API yaparken farklı kütüphanelere bağlamaya ihtiyaç duyduğumuz zaman bu POM'da bayağı bir şeyler ekleme çıkarma yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz kodlama yapacağız ancak bir projeye ihtiyacımız var. Ben bir proje senaryosu hazırladım. Çok basit bir senaryo. Ancak dediğim gibi bizim amacımız basit bir şekilde projeyi nasıl tasarlarız, nasıl yazarız onu anlatabilmek. O yüzden bu senaryoyu şimdilik şuraya proje yoluna taşıyorum. Refactor diyorum. Ve refactor dedikten sonra senaryom buraya txt dosyası yani metin belgesi olarak geldi. Ben bunu bir txt olarak zaten hazırlamıştım. Direkt olarak projenin dosya yolu içerisine taşımış oldum. Şimdi bunu açalım ve projemizde neleri nasıl yapacağız, senaryomuz nasıl bir şeymiş buna bir bakalım. Arkadaşlar müşteri geldi ve size dedi ki admin ve resepsiyonistin kullanacağı bir otel yönetim sistemine ihtiyacım var dedi. Genelde müşteriler ilk geldiği zaman size çok basit bir cümleye veya birkaç cümleden oluşan çok basit bir şey söyler. Sizin ise aşağıdaki gördüğünüz bazı özellikleri sonra müşteriden almanız gerekiyor. Yani siz bu kısmı çok uzatmamak adına ben direkt ilgili kısımları yazdım. Ancak mesela şunu sormanız gerekiyor. Hangi rollere ihtiyacın var senin bu uygulamada? Kimler kullanacak? İşte kimlerin kullanacağı rolü oluşturur. Mesela zaten burada müşteri söyledi. Admin ve resepsiyonist dedi. O zaman rollerim var. Admin ve resepsiyonist isimli 2 rolüm var. Bu uygulamayı kullanacak kişilerin rolleri. Peki adminin yetkileri neler olacak? Bunu sordum müşteriye diye düşünün. Müşteri dedi ki admin odanın CRUD işlemlerini yapacak. Arkadaşlar CRUD işlemi şu demek oluyor. CRUD, create, read, update ve delete'in baş harflerinin birleşiminden oluşan bir kısaltma. Yani oluşturma, listeleme, düzenleme ve silme. İngilizce olarak create, read, update ve delete olarak geçer. Admin bu CRUD işlemlerini yapabiliyormuş. Odanın CRUD işlemlerini yapabiliyor. Güzel. User'ın da CRUD işlemlerini yapabiliyor. Okey. Ve ayrıca rezervasyonda CRUD işlemlerini yapabiliyormuş. Tamamdır. Admin'in yetkileri bu şekilde. Peki resepsiyonistin yetkileri ne olacak? Resepsiyonist ne yapacakmış? Odanın bilgilerini görüntüleyebilecek. Tamam. Ve rezervasyon için gereken CRUD işlemlerini yapabilecek. Ancak burada şöyle bir şey var. İptal yani silme yetkisini resepsiyonist yapamayacak. Silme yetkisini sadece admin yapabilecek. Ancak buraya kısaltma olarak direkt CRUD yazdım. Aslında tam olarak CRUD değil. Bu direkt kuru oluyor. Çünkü delete işlemi yetkisini vermiyoruz. Ancak ben oraya CRUD yazdım. Artık anladığınızı varsayıyorum. Peki user'ın özellikleri sistemde bir user olacak. Oda olacak ve rezervasyonlar olacak. User'ın özellikleri olarak ne olacak? Arkadaşlar buraya user'ın özellikleri olarak normal bir user'ın kullanıcının her türlü bilgisini girebilirsiniz. Mesela ismini, soy ismini, istiyorsanız anne baba adını, istiyorsanız TC kimlik numarasını, istiyorsanız ev adresini vesaire türlü istediğiniz özellikleri yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi bizim amacımız çok basit bir proje oluşturmak. Bu sebeple ben buraya sadece username yani kullanıcı adı sisteme girebilmesi için şifre ve rol sadece bunları yazdım. Siz istiyorsanız buraya 100 tane field da özellikle yazabilirsiniz. Şimdi odanın özellikleri olarak ise bir oda numarası olacak. Yani atıyorum B213 veya zemin katta işte Z115 gibisinden. Oda numarası, odayı belirleyen bir numara. Ancak arkadaşlar buraya aslında yazmadım. Odanın bir unique ID'si olacak. O kısma artık klası oluştururken kısaca değinirim. Odanın bir kategorisi olacak. Atıyorum single, double veya atıyorum deluxe veya atıyorum kral odası gibisinden bir odanın kategorisi olacak. Odanın kapasitesi olacak.
2 kişilik, 5 kişilik vesaire odanın bir fiyatı olacak ve odanın durumunu ben bilmek istiyorum. Dolu mu, boş mu gibisinden. Aslında burayı kirli mi, temiz mi vesaire türlü türlü durum, statüs ekleyebilirsiniz. Ancak ben sadece dolu ve boş 2 kategoriden, 2 durumdan oluşan bir oda durumu ekleyeceğim. Rezervasyon özellikleri olarak da ben rezervasyon içerisinde ne görmek istiyorum? Arkadaşlar ben rezervasyonda müşterinin bilgilerini yani ismini, soy ismini vesaire görmek istiyorum. Oda bilgileri içerisinde ise ben odanın gerekirse tüm bilgilerini görmek istiyorum. Check-in, check-out tarihlerini bilmek istiyorum. Şimdilik saate girmeyeceğim ancak saati de ekleyebiliriz gerekirse ve rezervasyonun toplam tutarını görmek istiyorum. Arkadaşlar şimdilik burası bu şekilde. Tüm bilgileri yazabildiğimi düşünüyorum. Olabildiğince basit bir uygulama yapmaya çalışacağız. Olabildiğince sadece Core Java bilgilerini kullanacağız. Şimdi arkadaşlar kodları yazarken kodları nerede yazacağız? Kodları src, main ve gördüğünüz buradaki bu Java klasörünün altında yazacağız. Şimdi kodları yazacağız ancak kodları belirli bir düzen içerisinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu düzen olarak da genel olarak kabul görülen bir Model View ve Controller sistemi var. Bu Model View ve Controller'ı da modulun içerisinde sizin oluşturacağınız, tasarlayacağınız obje ve repository ile alakalı katmanlar modunun altında olur normalde. View kısmında kullanıcı ile iletişime geçtiğiniz katmanlar view kısmında olur. Controller kısmında da aslında logic işlemler yani arka planda gereken mantıksal işlemleri de siz controller kısmında yaparsınız. Arkadaşlar Java bildiğiniz gibi object oriented programlama dilidir. Yani nesne yönelimli bir programlama dilidir. Ben Java'da sürekli obje oluşturacağım ve bu objeler üzerinden işlemler yapacağım. Oluşturacağım bu objeleri ise modul katmanında oluşturmam gerekiyor. Şimdi peki bu katmanları nasıl oluşturacağız? Arkadaşlar bu katmanlar package'lar aracılığıyla düzenleniyor. Şimdi ben bu Java'nın altına sağ tıklıyorum, new dedim, package dedim. Şimdi buraya bir modul yazdım. Modulla alakalı oluşturacağım class'larım vesaire bu modul package'in içerisinde oluşturacağım. Daha sonra tekrar tıkladım. New dedim. Yine package dedim. Şimdi buraya bir de view diyorum. Kullanıcı ile etkileşime geçeceğim class'ları, metotları vesaire bu view kısmında oluşturacağım. Bir de şuraya controller diyorum. Sağ tıkladım. New dedim. Package diyorum. Controller diyorum. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Package isimleri küçük harflerle başlar. O yüzden fark ettiyseniz Model, View ve Controller'ın üçünde baş harflerini küçük olarak yazmış olduğum. Şimdi arkadaşlar ilk etapta bu videoda sadece Module'daki oluşturacağımız entity yani Pojo class'larına değineceğim. O yüzden şu an burada sağ tıkladım. New diyorum. Java class diyorum. Class'lar aracılığıyla benim bu objelerimi oluşturacağım, özelliklerini ekleyebileceğim Pojo class'larımı, entity class'larımı oluşturmam gerekiyor. Class dedim. Arkadaşlar class isimleri büyük harflerle başlar. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. İsimlendirme kuralları aslında siz küçük yazsanız da bunu derlerken run ettiğiniz zaman düzgün çalışır. Ancak bu kodun okunulabilirliği çok önemlidir ve bu bir kuraldır. Sizin de mümkün mertebe class isimlerini büyük harfle yazmanız gerekmektedir. Şimdi benim uygulamamda temel olarak 3 tane objeye ihtiyacımız var. Bir user, yine tıklıyorum, class diyorum. Daha sonra odaya ihtiyacım var. İsimlendirmeleri dediğim gibi İngilizce yapmaya çalışacağım. Odaya ihtiyacım var. Üçüncü olarak da neye ihtiyacım var? Rezervasyona ihtiyacım var. Reservation olarak yazdım ve rezervasyona ihtiyacım var. Şimdi user üzerinden işlemlerimizi yapmaya başlayalım. User'ın 3 tane özelliği vardı arkadaşlar. Username, şifre ve rolü vardı. Arkadaşlar şimdi database'imiz yok. Ancak size şunu söyleyeceğim. Database oluşturabilmek için ve database'de bilgileri düzenli, karışmadan saklayabilmek için sizin bir unique ID'ye ihtiyacınız var. O yüzden her Pojo klasında, bu arada şunun tepesine yazayım. Objeleri tanımladığınız, özelliklerini vesaire yaptığınız bu class'ların 2 hatta 3 ismi var. Pojo veya entity olarak duyabilirsiniz, görebilirsiniz veya model olarak da geçer. Zaten model yazmıştık. Model olarak da geçer. Şimdi buradaki bu objeleri saklarken benim bir unique isim, unique bir ID'ye ihtiyacım var. Bu sebeple şimdi int diyorum, user ID diyorum. Şimdi arkadaşlar Java'da veri tipleri var. Bir primitif veri tipleri bir de non-primitif referans veri tipleri denilen veri tipleri var. Primitif veri tiplerinden bir tanesi int'tir. Siz bu int aracılığı ile sayısal ifadeleri saklayabilirsiniz.
Arkadaşlar sayısal ifadeleri saklayabilirsiniz diyorum. Çok fazla detayına girmeyeceğim ancak sadece atıyorum 3, 5, 10 veya -3, -5 gibi bir ifade yaptığın zaman sadece tam sayı, hatta tam sayı diyeyim daha düzgün olur. Tam sayı ifadelerini saklayabilirsiniz diyelim. Daha düzgün bir ifade olur. Tam sayı ifadelerini bu int ile saklayabilirsiniz. Şimdi benim neye ihtiyacım vardı? Bir username'e ihtiyacım vardı. Şimdi arkadaşlar string ise non-primitive yani ilkel olmayan referans veri tiplerinden bir tanesidir. Siz bunun içerisinde metinsel ifadeler, mesela benim ismi yazacaksam ben bunu string olarak Caner diye yazmam gerekiyor. Şimdi benim burada username'e ihtiyacım var. Username. Arkadaşlar değişken isimleri ise küçük harfle başlar. Bakın user'ın U'su küçük ama ID'nin I'sı büyük. U'su küçük ama N'si büyük. Değişken isimleri küçük harfle başlar ancak eğer birden fazla değişkeni birleştirecekseniz siz şayet ilk harf küçükle başladı, ikinci kelimenin ilk harfi ise büyük oldu. Bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü olarak da ne yapacaktık? Bir de şifreye ihtiyacımız var. Yani password'a ihtiyacımız var. Şifre de yine string olarak olsun. Buraya password'u da yazdım. Hatta şuraya da yazayım. Metinsel ifadeleri saklayabilirsiniz. Bunu bu şekilde yazıyorum. Arkadaşlar amacım dediğim gibi sadece proje odaklı olarak yazmak. En azından sağdan soldan bu int'i, string'i duyduğunuzu varsayıyorum. Bizi araştırmaya teşvik etmek istiyorum. Çünkü yazılımda bir videoda veya bir kaynaktan her şeyi bulmanız imkansız. Sizin araştırmanız gerekecek. Ben size olabildiğince her şeyi değineceğim ama çok sade ve kısa değineceğim. Artık detaylarını siz YouTube'dan, Google'dan veya ChatGPT yapay zeka araçları üzerinden detaylarına ulaşabilirsiniz. Tamam, int dedik, user ID, string, username, password dedik. Başka bir de neye ihtiyacımız vardı? Bir de role ihtiyacımız vardı. Bunu da yine string olarak oluşturayım. Aslında rolü class olarak farklı oluşturabiliriz ama şimdilik burada rolü de burada oluşturalım. User'ın bu bilgilerini yazdım. Şimdi neye geçelim? Room'a geçelim. Room'un da bilgilerini yazalım. Room'un ne gibi özellikler vardı? Oda numarası. Ama oda numarasından önce ne yapıyorduk? Bir database'e saklamak için benzersiz bir ID vermemiz gerekiyor. Ben yine bunu int diyorum. Int ne olsun bu? Room ID olsun yine. Int room ID yazdım. Bunu dediğim gibi unique olarak tasarlayacağız ama buna ilerleyen aşamada geleceğiz arkadaşlar. Peki daha sonra ne olacak? Odanın number'ı olacaktı. Yani oda numarası olacaktı. Arkadaşlar oda numarasını aslında nasıl olur? Oda ismi, oda numarası. Dediğim gibi B213 gibisine hem harfler hem rakamlar bir arada olabilir. O yüzden oda numarasını string olarak tanımlayacağım. Room number diyelim. Room number olarak string olarak tanımladım. Odanın başka neleri vardı? Ben şuradan kopyalayayım. Sürekli gel git gel git yapmayayım. Bir de kategorisi var. Sen gel şuraya. Şöyle yapalım. Birazdan sileceğiz. Daha sonra kategori. Arkadaşlar kategoriyi de string olarak yazalım. Normalde aslında kategori için ayrı bir class veya role için, user role için ayrı class'lar yapıp bu class'ları iç içe kullanmamız aslında çok daha profesyonelce olur ama olabildiğince basit tutmaya çalışıyorum. O yüzden o detaylara girmeyelim ama ilerleyen aşamada nasipse çok detaylı bir RESTful API geliştirmek istiyorum. Orada olabildiğince modüler, olabildiğince atomik yapıda class'lar oluşturmaya gayret edeceğim. Ancak şu anda dediğim gibi olabildiğince sade oluşturalım. Şimdi kategori diyorum. İngilizce olarak kategoriyi yazdım. Daha sonra odanın bir fiyatı olacak. Tamam, fiyatını yazalım. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer primitive data tiplerinden olan double'a. Arkadaşlar şimdi double'da da ne yapıyoruz? Int'te ne yapmıştık? Tam sayısal ifadeleri tutabiliyorduk. Double'da ise ondalıklı sayı ifadelerini saklayabiliriz. Ben şimdi bu fiyatlandırmalar genelde double olarak nitelendirilir. Atıyorum 15.5 euro veya 15.5 TL gibisinden düşünebilirsiniz. Double'da dediğim gibi tam sayısal ifadeleri saklayabilirsiniz. Ben şimdi buraya price yazıyorum odanın fiyatını belirlemek için. Daha sonra ne var? Odanın durumu. Şimdi gelelim diğer veri tiplerinden bir tanesi. Arkadaşlar bir boolean veri tipleri var. True ve false için boolean'ı kullanabilirsiniz. Ben burada ne yapacağım? Oda dolu mu boş mu? Aslında oda rezerve edildi mi edilmedi mi? Onu oluşturacağım. Buraya reserved yazıyorum. Yani rezerve edildi, rezerve edilmiş gibisinden onu yazmış oldum. Tamamdır. Şimdi bu odanın özelliklerini de yazmış olduk. Eksik bir şeyimiz var mı? Oda numarası. Tamam, burada 5 tane şey yazmışız. Kapasiteyi yazmamışız.
Tamamdır. Arkadaşlar kapasiteyi de biz yine sayısal bir tam sayı olarak tutabileceğiz. Yani 3,5 tutamayacağımız için kapasiteyi de yine biz int olarak saklayabiliriz. Capacity olarak bunu da yazalım. Tamam, odanın özelliklerini yazmış olduk. Şimdi birazdan farklı şeylere de gireceğiz ama dediğim gibi şimdilik sadece özelliklerini yazalım. User'ı yazdık, room'u yazdık. Şimdi geldik rezervasyon kısmına. Şimdi arkadaşlar rezervasyon kısmında ben ne istiyorum? Müşterinin bilgilerini, odanın bilgilerini, check-in ve check-out tarihlerini ve toplam tutar istiyorum. Şimdi arkadaşlar yine rezervasyon içinde benim unique bir tane rezervasyon ID'ye ihtiyacım var. Reservation ID diyorum. Okay. Reservation. Şimdi dediğim gibi ne yapacağız burada? Rezervasyonda müşterinin bilgileri. Arkadaşlar sadece müşterinin adını soyadını alalım yeterli. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece adını soyadını almamız yeterli. Aslında user kısmında ben yeni bir müşteri create de edebilirdim. Yani bir müşteri create edip onu da oluşturabilirdim ama onlara girmeyeceğim. Dediğim gibi ilerleyen aşamalarda onları daha profesyonelce yaparız. Şu an sadece string olarak müşteri customer diyebiliriz. Customer name. Bu şekilde sadece müşterinin adını almamız yeterli. Adını soyadını birlikte almamız yeterli. Tamam da başka neye ihtiyacımız vardı burada? Oda bilgileri, check-in ve check-out ve şey. Ben yine şurayı kopyalayayım. Sürekli gel git yapmayayım. Arkadaşlar bir yandan konuşup bir yandan yazınca ister istemez heyecan da oluyor ve unutuyorum. Normalde video çekmeden yazınca çok daha hızlı oluyor her şey ama biraz unutuyoruz. Arkadaşlar şimdi burada ne demiştik? İki tür veri tipi var. Bir non-primitive int gibi, boolean gibi vesaire non-primitive, bir de referans veri tipleri demiştik. Arkadaşlar string bir class'tır. Non-primitive bir referans veri tipidir. Bizim oluşturduğumuz class'lar da aynı şekilde bir referans veri tipi oluyor. Yani non-primitive oluyor. Ben odanın tüm bilgilerine ihtiyacım var ya. Ben buraya tutup odanın tüm bilgilerini şuradaki yazdığım her şeyi tek tek yazmama gerekiyor. Direkt buraya ne yapabilirim? Ben nasıl class olan string'den buraya bir değişken atayabildiysem aynı şekilde benim oluşturduğum room'dan yani odadan buraya bir tane oda atayabilirim ve oluşturacağım odanın tüm bilgileri tak buraya gelmiş olur. O yüzden ben ne yaptım? Oda bilgilerini de direkt bir obje olarak başka bir objenin içerisine eklemiş oldum. Daha sonra ne yapacağım? Check-in ve check-out tarihleri var. Şimdi arkadaşlar Java'nın içerisinde hazır kurulu local date time'lar var. Local date ve local date time'ları var. Ben şimdilik sadece local date'i kullanacağım. Local date time'a girmeyeceğim. Ancak farkı şu. Local date'de sadece tarihleri alırsınız. Date time'de ise hem tarihleri hem de saatleri almış olursunuz. Ben sadece local date'i alacağım burada. Burada ne yapıyorum? Check in. Bak yine yanlış yazdım. Check in yapıyorum. Check in saati ve yine local date'de yanlış yaptık yine. Check out saati olarak bunları almış oldum. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir de neye ihtiyacımız var? Toplam tutara ihtiyacımız var. Toplam tutar olarak da yine nasıl ki price'da şurada gördüğünüz price'da double tuttuysak burada da double olarak yazmamız gerekiyor. Double total cost diyebiliriz veya total price da yazabilirsiniz ama ben şimdilik total cost yazacağım. Tamamdır. Bunları da yazmış olduk. Bunun da sanırım tüm özellikleri bitti. Burada 4 taneydi. Bir de ID koyduk 5 tane. Check-in, check-out tamam. Hepsini koymuş olduk arkadaşlar. Ne yaptık? User'ı, room'u yani odayı ve rezervasyonun class'larını oluşturduk ve field'larını eklemiş olduk. Arkadaşlar şimdi biz bunları yazdık ancak bizim şimdi bunları sadece default olarak yazdık. Bizim şu aşamada bunların her class tarafından erişilip erişilemeyeceğini belirlememiz gerekiyor. Yani access modifier denilen bir şey var. Bunları belirlememiz gerekecek arkadaşlar. 4 tür access modifier'ımız var. Birincisi private, ikincisi public, üçüncüsü protected, dördüncüsü de eğer hiçbir şey yapmazsanız default'tur. Yani hiçbir şey yazma. Default diye bir access modifier yoktur. Bunu söyleyeyim. Yani default yazamazsınız buraya. Ancak eğer hiçbir şey yazmazsanız bu default'tur. Bizim 4 tür access modifier'ımız var. Erişim belirleyicimiz var kısaca. Ve biz model class'larımızı oluştururken bu özelliklerin hepsini her zaman private olarak belirleriz arkadaşlar. Bunların özelliklerine değineyim kısaca. Private olduğu zaman buna sadece bu class'tan erişilir. Public olduğu zaman her yerden erişilir. Her class'tan, her package'dan erişilir. Default'a bahsedeyim önce. Default olduğu zaman sadece bulunduğu class içerisinden erişilir. Protected olduğu zaman ise hem bulunduğu package içerisinden yani farklı class'lardan da erişilebilir.
aynı package'daysa bulunduğu package içerisinden hem de eğer ki bir parent child ilişkisi var ise o ilişkinin olduğu class'lardan da erişilebilir. Örneğine değinmiş olduk. Dediğim gibi biz modullarda her zaman bu field'ları private olarak yaparız. O yüzden ben bunların hepsini private diyorum. Bunu da private diyorum. Şunun da başına private yazıyorum. Şimdi private yazdım. Şimdi private neydi? Sadece bu class'tan erişiliyordu. Ama ben duruma göre başka bir class'tan buraya ulaşıp bunların bilgilerini görmek istiyorum. Mesela ID'sini görmek istiyorum. Username'ini görmek istiyorum. O zaman işte bizim burada getir ve setter dediğimiz metotlar var. Hazır bir şekilde getirini ve setter'ini oluşturmamız lazım. Getir ne oluyor? Buradaki user'ın ID'sini bana getir. Setter ne oluyor? User'ın ID'sini set et anlamına geliyor. O şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi ben private yaptım. Bunların otomatik olarak getter'ını ve setter'ını oluşturmam gerekiyor. Arkadaşlar normalde elle yazabilirsiniz ancak elle yazmayacağım şimdilik. Ben otomatik olarak getter'ını ve setter'ını oluşturacağım. Sağ tıklıyorum. IntelliJ bu konuda bize kolaylık sağlıyor. Generate var burada. Generate'e tıklıyorum. Daha sonra burada bakın getter var, setter var ve getir setter'ı birlikte oluşturma seçeneği var. Getir ve setter'e birlikte tıklıyorum. Daha sonra hangi field'ların getter'ini ve setter'ını oluşturacaksam onları seçiyorum. Direkt olarak dördünü de seçtim. Shift'e basıp alta tıklarsanız yukarıdan aşağı hepsini seçmiş oluyor. Bunları seçtim ve OK'ye bastım. Arkadaşlar OK'ini bastıktan sonra bana ne yaptı biliyor musunuz? Get metodunu ve set metotlarını oluşturdu. Arkadaşlar bu metotlar ne oluyor? Eğer herhangi bir şekilde bir işlem yapmak ya da yaptırmak istiyorsak uygulamada biz bunları metotlar vasıtasıyla yapabiliyoruz. Mesela ben diyorum ki bana user'ın ID'sini getiren bir metoda ihtiyacım var. İşte bakın burada user'ın ID'sini getiren bir metot. Aynı şekilde eğer ki ben bir şeyi set etmek istiyorsam da yine set eden metoda ihtiyacım var. Bu metotlar kısmına ben bir sonraki videoda nasipse detaylı bir şekilde gireceğim. Şimdilik sadece bunu bilmeniz yeterli. Bir de arkadaşlar ben obje üreteceğim. Tamam ben burada bir class oluşturdum. Burada field'larını yani özelliklerini yazdım. Veri tiplerini kullanarak özelliklerini yazdım. Obje oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar obje oluşturabilmek için benim bir yapıcıya yani bir constructor'a ihtiyacım var. Constructor oluşturabilmek için de yine aynı mantık elle yazabilirsiniz ya da hazır bir şekilde kısa yolu kullanabilirsiniz. Ben direkt kısa yolu kullanacağım. Sağ tıklıyorum. Yine generate diyorum. Daha sonra bakın tepede direkt constructor çıktı. Constructor'a tıkladığım zaman hangi field'lar ile bir obje oluşturmak istiyorsam onları seçebiliyorum. İstersen bir field ile bir constructor oluştur. İstersen tüm field'lar ile oluştur. İstersen de boş, field'sız bir constructor da oluşturabilirsin. Zaten default olarak field'sız bir constructor oluyor. Ancak ben şu aşamada tüm hepsinden oluşan bir constructor oluşturdum. Constructor ile metotlar aslında benzerdi. Tek fark şudur. Constructor'ın bir public olan burada yine access modifier'ı vardır. Class'ın ismini yazarsınız buraya. Daha sonra parametre olarak istediğiniz field'ları yazarsınız. Daha sonra içerisine ise o field'ları eşlersiniz. Bakın buradaki this ifadesi bu class'taki this'tir. Yani sen buradaki this user ID dediğin zaman bu class'taki user ID. Buradaki user ID'miz de işte bakın burada gördüğünüz bu user ID oluyor. Buradaki user ID ise parametreden gelen user ID'dir. Bunları kullandıkça daha iyi anlayacaksınızdır. Ne oluyor? Parametreden gelen user ID'yi buna atadı. Username'i buna atadı. Password'u buna atadı. Rolü de buna atadı ve en sonunda ne yapıyor? Bir obje oluşturuyor. Bu şekilde obje oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir de şuraya parametresiz olarak bir tane constructor oluşturayım. Bir tane de parametresi olarak constructor oluşturmuş oldum. Arkadaşlar bir de toString denilen bir şey var. Buraya generate diyorum yine toString. Bu toString de ne demek oluyor? Oluşturduğun objeyi yazdırırken hangi field'larını yazdırmak istiyorum. Mesela ben bir tane Ahmet isimli bir user oluşturdum. Bir tane yönetici oluşturduğumu varsayalım. Bu yöneticinin hangi bilgilerini ve bunu konsolda yazdırırken hangi bilgilerini yazdıracaksam işte toString ile onları belirleyebiliyorum. Ben bunun hepsini yazdırmak istiyorum o esnada. O yüzden toString olarak bunu da oluşturmuş oldum. Eğer ki siz bu şekilde toString override etmezseniz hatırlarsanız bir şey söylemiştim. Bir referans veri tipleri var, bir de primitif olan veri tipleri var demiştim. Bizim oluşturduğumuz class'lar referans veri tiplerine giriyor arkadaşlar. Referans veri tiplerinde eğer sen bu şekilde toString'i yazmazsan, oluşturmazsan ne oluyor? Sen direkt oradaki referans numarasını konsolda görürsün. Bunu ilerleyen aşamalarda değiniriz. Ancak şimdilik bunu bu şekilde oluşturalım. Şimdi ne yapmış olduk? Field'larımızı yaptık. Getir ve setter'larımızı yaptık. Tamam. Constructor'larımızı oluşturduk. Okey.
ve en sonunda da toString'imizi yaptık. Şimdi arkadaşlar bunların aynısını room ve rezervasyon içinde yapalım ve daha sonra bu videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi aşama aşama gideceğiz. Çok fazla detaylara da girmemeye gayret ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Bunlara bir access modifier yapacaktık. Hepsine private ekleyeceğiz. Şimdi ben şurada bir kopyala yapıştır yapayım. Hepsine private ekleyelim. Bunların hepsine private ve private dedik. Şimdi ne yapacağız? Private yaptığımıza göre bunların bir getter'ini setter'ını de oluşturmamız gerekiyor. Yine sağ tıkladım. Generate dedim. Getter ve setter'ı birlikte tıkladım. Tüm field'ları seçtim. OK'ye bastım. Getter ve setter'larını oluşturduk. Güzel. Daha sonra ne yapacağız? Yine sağ tıkladım. Generate dedim. Constructor'ını oluşturalım. Tüm field'lardan oluşan bir constructor'ını oluşturdum. Tamam. Bir tane de boş oluşturacağım. Eğer olur da boş bir construct ihtiyacımız olursa diye olmayacak ama yine de boşta oluşturmak alışkanlık olsun. Boş olarak da constructor'ımı oluşturmuş oldum. Bir de ne yapıyorduk? ToString'imizi oluşturalım. ToString diyorum. Hepsinden oluşan bir ToString oluşturacağım. Tamamdır. Bunu da o şekilde oluşturdum. Arkadaşlar şimdilik burası bu şekilde. Room'u da halletmiş olduk. Şimdi gelelim rezervasyon kısmına. Rezervasyon kısmında yine bunların hepsini ne yapıyorduk? Private yapıyorduk. Hepsini private yapıyorum. Tamamdır. Hepsine private yaptıktan sonra ne yapacağız? Getir ve setter'ını yapacağız yine. Sağ tıkladım. Generate, getir and setter. Hepsini seçtim. Getir ve setter'larını da oluşturdum. Tamam. Şimdi constructor'da oluşturacağım. Constructor hepsinden oluşsun istiyorum. Bir tane de boş oluşturalım. Bir tane de boş constructor oluşturdum. Ve bir tane de yine toString'imizi oluşturalım ve hepsini hazırladık. Arkadaşlar şimdilik model class'ımızın Core Java kapsamındaki her şeyini yazmış olduk. Aslında başka şeyleri de burada yapabiliriz, edebiliriz ancak onlara şu anlık gerek yok. Ne yaptık? User'ımızı oluşturduk, room'umuzu oluşturduk ve rezervasyonumuzu oluşturmuş olduk. Bir sonraki videoda nasipse view katmanına geçeriz. Oradaki view'leri oluştururuz. Rezervasyon katmanını vesaire şunları bunları hepsini oluştururuz. Ancak arkadaşlar şimdilik bu video için bu kadar yeterli. Ortalama 37 dakika olmuş. Dediğim gibi videoları çok uzun tutmamaya çalışacağım. Ortalama 30 dakika kadar tutmaya çalışacağım. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım düzgün bir şekilde anlatabiliyorumdur. Çok fazla detaya girmemeye çalışıyorum. Umarım üstünkörü de geçmiyorumdur. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Sizlerden kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve eğer tavsiyeniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmenizi, olumlu veya olumsuz eleştirilerinizi yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.